Бүлүү федеральнай суолугар атырдьах ыйын бэһис күнүттэн саҥа АЗС үлэтин саҕалаата. 190 километрга турар Орто Сурт нэһилиэгэр ааспыт ыйтан бэрт сэдэх көстүүлээх автозаправочнай станция айаннаан иһэр техникаҕа уонна олохтоох нэһилиэнньэ уматыгынан хааччыйар буолла. Манна уматык бары көрүҥэ баар. Ол иһигэр тыа сиригэр наадалаах сэлээркэ АИ 92 уматыктар. Ол туохпут аадырыспытыгар итиннэ хас биирдии цистерна, түөрт цистерна баар, онно 24 кубтаах уматыктар бааллар. Туох ба АИ 92-лээх баар, нормал оҕуһаннаах баар, ону таһынан даты баар. Өссө билигин өссө кэлиэхтээх, 95-тээх кэлиэхтээх, ол кэллэҕин дьэ барыта иһиликпит сытыаҕа. Оччоҕо дьэ барыта кэлэр барар дьоннор барытын үчүгэйдик дьэ хааччыйыахпыт диэн. Заправка тутуллан олохтоохтор отторугар, мастарыгар улаханнык туһалаата, туһалаах. Ким хаһан баҕарар түүн буоллун, күнүс буоллун санаатаҕына баран куттан отун-маһын туох баар хаһаайыстыбаннай үлэлэрин толороллоругар биллэн турар үрдээх улахан үчүгэй. Бу биһигиттэн туора алта көстөөх эргэ Кэптин бөһүөлэгэ баар. Олор эмиэ сайыҥҥы кэмҥэ ыксал буоллаҕына мантан кэлэн эмиэ куттан, тиэнэн бараллара эмиэ үрдээх табыгастаах. Үрдүк хаачыстыбалаах уматык бастаан туран Саха сирин олохтоохторугар сыралаах үлэлэрэ тахсыылаах, түмүктээх буоларыгар абыраллаах көмө. Станция бу күнтэн ыла айаннааччылары уматыгынан түүннэри-күнүстэри хааччыйыа. Михаил Мордоской, Михута, Иван Слепцов, Саха телевидениета, Горнай.